Nos ta wak ku e BBO te awor aki e actual results nan ya pa gobièrnu ta hopi positivo, dus e plaka ta drentando hopi mas. Nos ta wak tambe tur e statístikanan di inflashon ku nos a kaba di tende di Martijn, ku e inflashon ta, laga nos bisa, ta mas stabil awor, pero manera Martijn a splika, preis no ta bahando i preis no ta baha tampoko di un pa otro. P'esei ta asina super hopi mas importante pa nos, ora nos bin ku un lei nobo di belasting, pa make sure ku nos tin inflashon ku nos ta importá kaba ku nos no por hasi nada kuné. Dus ora nos bai disidí di bin ku un belastingstelsel nobo, nos tin ku hasi tur loke nos por pa no kontribuí mas na EBB, na e, sorry, e inflashon. Esei sí ta den nos man, esun ku nos ta importá no ta den nos man. Dus esei ta e promé kos. E di dos kos ku nos tin ku semper tene na kuenta ta si e leinan ta fásil pa komprondé, si e leinan ta fásil pa ehekutá, si ta fásil, por ehèmpel, pa hende tambe riba compliance. Si e leinan no ta duidelijk, awor ku tin onduidelijkheden ainda, tin sierto kosnan ku nos ta kere ku lo mester kambia. I si nada no wòrdu asina, bo por haya un lei ku ta difísil pa hende komprondé, i nos lo bai back, nos lo bai mas den esei akurato. I esei no ta bai yuda nos den compliance. Un di nos problemanan na Aruba ta tax compliance, ke men nos tin ku traha i pensa riba tax compliance. E otro banda di esei ta e tax compliance tin un counterparty ku yama DIMP, anto nan tambe mester por hasi nan kontrole. Anto esei tambe ta aspektonan ku nos no ta skucha hopi di dje, i nos ta bisa ku ok, nos ta deliberando awe riba BBO, berdat, kiko ta e mihó manera pa bin ku BBO at the border, i toch kòrdando ku na nos opinion BTW lo ta un mihó sistema, pero si nos tin ku haña BBO at the border, laga nos hasi di manera mihó posibel, pensando riba tax compliance, pensando riba tax control, pa tur esei por tin efektonan negativo riba gray market. Si e compliance no mehorá, e gray market ta sigui krese, pues ora hende no ta komprondé si nan tin ku paga un tax òf no, si nan no ta komprondé si nan por rekenen òf no, pues tin onduidelijkheden dan, ja, ora nos no ta yudando nos mes tampoko. Dus mi ke sta daarbij stil un ratu i hopefully nos por pensa un tiki mas riba e aspektonan ei. Un otro aspekto importante ta ku tur kos nos ta papiando riba dje tur lunanan aki òf añanan aki mes, bo konsiderá ku ta basta tempu pasando ku mi papia riba BTW. Tur esei eigenlijk ta focus riba un kos. E ta focus riba entrada di gobièrnu. Nos tur sa ku gobièrnu mester entrada pa operá, pero nos no ta wak sufisiente atenshon na otro banda. Si un kompania bai focus riba su omzet so i su revenues, pero nunka e no ta paga tino òf sufisiente tino na su gastonan, e ora bo ta krea un problema. I e problema ta ku bo por gana mas, bo por gana mas belastinginkomsten, bo benta por subi, pero si bo no kontrolá e gastonan, mi ta garantisá ku e gastonan ta subi huntu ku benta. Dus esei ta un otro aspekto ku nos tur ta kere ku, pa mi bisa netjes, nos no ta sufisiente evidensia ku esei ta algu ku gobièrnu ta konsiderando. Pa mi no bisa ku nan no ta hasié, pero nos no ta evidensia, nos no ta haya di detaye tokante e aspekto ei, i atrobe e aspekto ei, bo no por wak un banda sin wak otro e no ta traha nunka. Dus mi ke nan mi ta bai duna otro hende palabra un ratu, pero pa mi esei ta un aspekto ku aunke nan no ta tékniko BBO at the border, nos no por papia riba BBO ni BTW sin konsiderá e otro kosnan ku ta mará na dje.